Guys, akyat tayong bundok. May baka pa. Lapitan natin yung baka. Maputik yung daan. Nakakapagod umakyat. Yan yung baka. Yan yung baka guys. Yan nakakyatin ko guys, on taas. Baka guys. Patingin sa akin. Ganda dito guys oh. Yan nakakyatin ko yan. Taas. Hinihingal agad ako. Idaan pa pala dyan sa kabila. Maputik. Hindi ko na tinaas yung motor ko. Taas. Yan, nakakyatin ko guys.